rumah panjai kitai. Ok. Mangai ba tusun ti ke 100 kitai sekali tu. Endur kita ninga ka cherita Empulu tu. Nya alai lama kitai udah ninga ka cherita tu di pansut ka ba RRPK kitai tu nih. Kelimpah ari iya ke dulu suba di pansut ka ba uhh radio. Cherita tu terubah didinga ka kena enam hari bulan dua taun 2013. 20 taun tu udah. Lalu diatu iya nya dipansut ka kami baru beduduk ari penemu uhh Cikgu Mat Lala tu ka mai iya nya tadi dipansut ka baru awak ka orang bisi ninga ku iya ari YouTube. Nya alai ka ga aku laban amat munyi ko kenang kita ga jerita tu nyalu bedau ambis agi mekang-mekang. Empulu tu lalu bedau bisi penepan iya udah iya ke ninggal ka sarang lama iya suba enggau Bujang Ilau. Nya alai ari nya tadi aku lalu setuju ke nitih ka petemu Cikgu Mat Lala nya tadi mansut ke cherita tu lalu arap ke iya nya ulih tembu meh didinga kita ari YouTube nyila. Tang taja pia aku tu bisi mega dikangau ke orang baru nusi cherita ba awak program pengingat tuai ke suba. Nyadi diatu iya deka kumbai panggau cherita tuai. Nyadi nya tadi endang sama semina nama iya aja berubah ari pengingat tuai ngagai panggau cherita tuai. Diatu program tu udah berengkah lalu tau da dinga ka kita tiap-tiap minggu ari radio YFM tiap-tiap hari lima asai sepik ku pukul lapan setengah malam. Ya nyadi Nya ukai cherita empulu endang iya cherita siti ga. Ke diambi aku ari cherita ke lama udah ditinggal ke suba lebih sepuluh taun ke udah. Nya alai iya dipansut ke baru ba YAPM diatu. Nya alai ngagai kita ke agi belala uhh ninga ka cherita empulu tu kita tau uhh nebah radio kita lalu ninga ka cherita ke ba. Panggau cherita tuai tauka PCT tu tadi. Aa cherita diatu nya benama Asok. Tau dipending kita pukul lapan setengah malam asai sepik ku au. Kita empu meh nentu ke ni maya iya dikeluarka tauka nanya ba sida ke gawa ba radio. Okey nya alai lengka ka kenang aku ba senentang cherita ke lama-lama dipansut ka aku. Nyadi diatu nya aku kira ke nemu ka pengingat tuai cherita Empulu tu ari YouTube nalah ga nyau ketiga kali ga burung Empulu ke ti nya terebai kiya-kiya ngiga penepan alai iya bedau iya bulih tang ke sekali tu aku arap kediri ulih nunjuk ka dini endur Empulu ke ti tau nepan ngaga sarang iya. Ok ya kitai. Diatu nya pulai baru ngagai cherita empulu kitai tu. Au udah ku ke ngenang utai mimit pasal aku ke bisi kiruh meh kin kitu ke ngemuas ke ati kita ke rindu ninga ka program pengingat tuai. Nya alai aku tu tadi kangau ke Cikgu Mat Lala ngagai RRPK ka ga aku diatu nya tadi di kangau ke sia ari YFM nya alai ka ga aku nyadi munyi ku aku nya sagi agi aku nya tadi uhh ulih enchekuk enda duduk ulih bejalai aku tu tadi aku enda sigi enda ngelebu kita. Awakka kita nya semampai ningaka jerita tauka pengingat tuai sekali ke nya ari YouTube tauka ari radio. Nyadi diatu kitai ngiga dini alai burung pulo tu tadi nih. Kitai diatu ngenang uhh ujan ke deka nganyul lansam tu ngayap. Nyaba tu kitai ngelengka ke iya ba tusun ti ke 99 nya tadi. Au asai ke ditu sepi aku. Tang enda nemu ni bagi endu ba rumah neging nya ke patut endur iya nya nganyung lansam. Ujan tu tadi deh. Iya pan sama bujang bisi ambai ga ba rumah nya. Semua indu ke ba rumah nya tadi Endang udah disebut, ujan magang berengkah ari bilik ke ngimbai aki manang semugan-ugan ba din ba pala tangga mua ari ulu lalu nyentuk ngagai bilik empulu ke ba pala tangga mua ari ili. Meda ujan tu lalu enda teputuska runding iya ke deka nganjung iya ngayap, dia deh lansam tu lalu nanya iya. Nai kati deh unggal. Dini alai penai alai deka nyepuh mandi ngempuh tandan bau nukang. Dini alai tanah alai diunggal ke deka tapat ke dek alai berumah endur ngentak kelamba tiang meda. Pia ku Lansam nanya ujan tadi. Ujan enda munyi ninga jaku Lansam nya. Taja iya nemu utai ti ku Lansam nya tadi tang iya enda nemu nyaut. Nya alai meda ujan nya tadi enda munyi enda nyaut iya dia lansam lalu bejaku enda ti pia unggal sama bejalai meh tuah ngati kediri. Ba iya enda nemu ba rumah kita tu enda suntuk utai dijenguk enda kurang utai diguang pia ku lansam. Lansam tu kelia, ku cherita orang endang bisi endar penemu nusun jaku tuai. Laban iya ke siku ari orang di menua Belambang din ke landik beramban. Maya bisi pengawa baka bekenyalang kini tauka gawai besai bukai, lansam tu endang selalu diambi orang siku ari sida iya ke beramban tauka ngiur, ku sekeda orang nyebut. Au nya pulai baru ngagai tu tadi. Ninga lansam tu sama mai seruai iya ngati kediri. Dia di ujan pan setuju ga. Iya ke bendar ujan tu enda sigi bisi amai empu ba rumah nya dia. Aaa ti pia. Kin ngagai unggal ngagai ujung nyin ngagai tanjung muak kili kin. Nya padah sudu menua nya peda aku unggal. Taja pan tanah nya udah dipumai orang sekali suba tang agi tau endar ditapatka dia unggal laban iya udah nyadi pengerang tuai diatu. Enda lebu enti deka ngabas nya unggal. Baka kita nya kurang datai sigi patut endar unggal. Anang muai peluang kadah kedi rembus ditu. Pia ku udah ku tudah ujan tu tadi madah ke lansam. Lansam enda munyi tang tuchum ninga jaku ujan nya tadi. Laban endang dalam ati iya din enda tepadah ke iya sigi kian meh tuju aku tu. Pia ku ati lansam weh. Nemu kita nama kebuah ujan nya balat endar ngansak lansam tu ngabas empulu. Iya irau endar ati enggai ke lansam tadi tetama ba bilik ambai iya laban ambai iya ambai ujan tu kurang doi. Umas iya pemajik ga orang indu nya bentuntun enggau anak lubok ke benama Lementan ba pemajik enggau pendiau. Tang nya meh sida ke ba rumah enggau ba menua nya dia sigi enda telaban ke empulu semua ba semua utai taja pia nya udah beranak siku. Munyi ko aku empai lama nyin tadi deh. Enti kita meda empulu lalu enda nemu sapa iya nya sigi kumbai kita dara bungas meh iya nya wai. Sigi ta agi tubah utai tak naka iya agi lelingas naka pemadas manah ditimpai. Sigi tau amat nyadika penguji ati kitai ke laki. Berani napi besi mata gansai. Haa udah nya tadi dia da seruai iya sama bejalai betulak belakang. Ujan mansang ke setak lalu lansam tu bejalai nuju pala tangga. Napat ke bilik tuba laban iya deka ngabas empulu. Sekumbang ke bejalai dalam petang nya tadi bisi kesal sereta keketap gati orang laki. Laban nya keterubah iya lansam tu mansang ngabas empulu. Kada mih iya nyakap derandau ku negi. Berasai terlalu tumpu lalu dipuru iya pulai. Malu endar tu legi. Ku sangga mati lansam weh. Nadai ku enggau meh ti atak muru pulai. Pulai ga pia ku lansam. Nyadi sigi amat utai ke nanggap ati lansam tu ku orang kelia. Iya ke agi ba maya era ngayap tu neh. Enti indu nya ka bisi penyumbung mimit weh. Ukai entu amai iya entu orang bukai datai nya sigi ka kasar mayuh iya ka nya berani numpu. Mayuh orang nya tadi iya ke udah temu aku madah kediri nya ampit kena tumpu indu ada telentang ku sida iya. Nya alai enda entu manah budaya indu ke tu ai. Kitai ke laki kati ne ka ngayap sigi adat kitai ke ngayap laban ati kitai sigi bisi ka ke sida iya ne pia ku iya. Anang bangat numpu mun ti bangat enggai nya. Asuh pulai ga pia ku iya nih ngena basa mimit kitai enggau orang ne pia ku ne madik. Nya alai ku asai ati lansam enda patut enda rega empulu bangat enggai ngerandau iya laban udah diperati ke empulu tu udah jinak endar lebuh sida iya ke bebuti ngirup pai lama ke udah. Nya metuda lansam wai sigi semampai bekira dalam ati iya din nemu deh. Sambil kaki iya ke nyingkang belubah-lubah nuju pintu sida empulu ba pala tangga. Ruai ujan iya ke alai seruai iya berandau tadi enam pintu tak nama nya ari ruai tuba. Taja nya enda entu jauh. Tak umas iya pelama asai sepi iya lansam tu bejalai. Laban ati iya ke nangi irau ke empuru tak muru iya. Dia iya nya tadi ngasai kaki iya tak berat deka iya nyingkang. Taja pia, iya majak mutus ati enda tau enda ngenatai kediri ba peninduk empulu malam nya. Baik ke iya mujur tau ke iya nya tadi diburu empulu. Aaa udah nya tadi dah nya nya kepuas-puas iya bejalai. Bulan laban ka udah tinggi di langit panchar iya enda da enda entu terang iga agi tadi tama ke dalam rumah. Tudah lansam perlu belubah-lubah nginsit kaki iya ngansak semak ngagai mua pintu tuba. Nyau kelama baru iya nya tadi datai ba tisi pintu. Dipurus-purus iya digama-gama iya. Sepi nadai ga utai nyengkar ba mua pintu. Enda meh pintu tu ditambit pelaba ku. Ku ati lansam, iya perlu lalu ngansak semak agi ngagai mua pintu. Nemu kita, lebuh iya ke deka ngeju ke pintu ti dia jari tudah tuai. Ama nya dasur ke ama nya tarit iya. Kakang ati iya ke mayuh agi ne nangi ke pintu nyetak dikunchi enda ulih buka iya. Nyau pemuas udah nya tadi dia iya lalu nguji narit pintu nya. Sepi enta lekat. Mula enda udu iya narit. Nyepi te lekat dia balat agi iya nguji narit ka nukang ke pintu tadi agi ga lekat. Ba laban lansam tu orang ke kering dia ko jerita. Nyau memunyi pintu nya depaut iya. Ninga pintu nya tadi nyau munyi, dia iya lalu ngetu berunding ngiga jalai nama kediri ke dalam bilik. Iya lalu bediri semak pintu nya. Kalai bau iya nya tadi muak ari kanan lalu negu mua pintu. Tang enda memukai. Lebuh iya bediri nya tadi, dia deh bau iya nya enda berasai ngeju ke pintu nya ke dalam kin. Sepi iya te tebuka pintu. Baka ke bisi orang narit ari dalam. Ai, juk ke dalam pintu nya tadi pia. Naka ga mawa laga tu dih apai. Bangat enda nemu muka pintu mudah nya. Pia ku ati Lansam weh. Amat ga ni pintu tuba nya deka ditukang ditarit iya ke ruai laban pintu nya diju ke dalam baru iya tebuka ukai tetukang ke ruai. Amat telekik diri tudah Lansam tu ketawa dalam ati iya din laban enda nemu muka pintu nya tadi. Iya ke bendar pintu nya sigi enda deh tambit orang. Nya alai nya tadi iya nya nyau nama nya nyu lali diri iya nyau nama nya ngira pemeli diri empu. Nya alai munyi ku jaku kitai lansam deh lansam bisi ke utai enda masuk pikir nuan neh. Pintu kena dikunchi pan kumbai di dikunchi. Lalu aku enti empulu nemu cherita nya sigi lelaki iya iya ketawa dalam ati iya ti. Pia ku kita ga. Nya alai nemu kita kesal penepat ati lansam weh jamah pintu nya tadi. Sigi kumbai iya anda angkat apai empulu ninga pintu ke tebuka nya tadi. Tang laban Petara agi nyangkung meh nya kini. Anang ke iya angkat, nyu ngasuh munyi kuruh iya nyu betimbal-timbal dalam kibung din. Aaa nyau enda nyengala kesal ati iya udah nya. Nya baru lansam temupuk bejalai belubah-lubah nuju bilik besai kin. Iya lut peda ke bisi dua iti kibung. Siti nya ba tisi bilik besai lalu siti nya tunga ke kiba. Kira ke bisi tiga depa ari mua pintu. Semak pun tiang ba tengah tengah bilik nya bisi siti api kelita, api kelita temaga deh idup cheli-cheli. Kibung ke jauh agi ba sukut bilik besai nya tang baru agi gamal dipeda lalu baka ke bisi dias ngena utai. Akai tentu nyin kibung iya pelawa aku, ku ati Lansam. Kuruh tuba sigi lalu enda berenti, anang ke berenti nyau asuh ingar agi. Ada tuchum ati Lansam weh ninga kuruh apai rindu laban iya endang nemu tuba seduai bini iya sigi enda nemu iya bisi datai ngayap anak seduai iya malam nya. Udah iya puas ati kibung nya tadi endang kibung pulu, dia lansam perlu mansang belubah-lubah ngagai kibung nya. Iya endang enggau naka ulih ngaduka pejalai iya ngaika geladak tak berenyut kena indik kaki iya. Iya perlu datai semak kibung sereta lalu meremi. Baka ke deka muka pintu tadi ke, jari tudah lansam meh ama ada suar ama ada tarit meh nya. Deka nyilak ka kaki kibung. Engka nya pemuas iya mega nya kini iya nya meransang diri baka nya. Dia iya lalu begadai gadai nyilak ka kibung nya tadi. Peda iya orang indu ada ti indu sini wai mua iya ada nunga ngagai penatai lansam nya tadi. Ka ketap baru ga ti lansam asai ke nyau deka tegepang iya tepeda ke mua empulu. Ka naka iya berupai bajik. Nya alai iya lalu duduk nginsit semak sesemak meh ku lekat lagu deh ngagai tisi empulu nya tadi. Bah deh baka ni aku ngerat ne tu neh ku ati lansam berunding. Nya mejari iya nyeramang-ramang ga dia ka negu ka enda tau. Nyau enda liat agi ati iya dia dia tadi lalu ngambi tunjuk jari empulu kena jauh ari tisi iya duduk nya tadi. Nyangka empulu tu bisi ngasai ke tunjuk jari iya bisi ditegu orang. Dia iya lalu ngeliat sereta lalu telentang. Dani weh dani taja ba aku ngasuh adi enda dani tang aku enda ngasuh adi angkat berapi nanggar kasi. Angkat weh angkat taja pa aku ngasuh adi angkat tang aku enda ngasuh adi nyawa nurun ke ai. Pia ku Lansam nelai empulu. Ninga jaku Lansam nya tadi empulu lalu dani. Dia iya lalu meda mua lelaki ke udah duduk manah semak iya gali dia. Laban utai ke enda entu terang ga dalam petang nya dia iya meda lelaki nya. Asai ke deka ngelala asai ke enda. Taja pia ari jaku iya asai ke udah iya ninga jaku lelaki nya. Empulu lalu angkat sereta lalu nuduk kediri. Iya lalu tuchum merening ngagai Lansam. Udah nya baru iya bejaku, Tekenyit aku ai menyadi lebuh nuan ngerak aku laban kena ngelala. Tambah mega aku tu enda kala digusung orang malam beketu. Nya alai aku enggai enda nanya wai menyadi sapa nuan tu lalu ni penatai nuan deh. Pia ku Empulo nanya Lansam wai. Ninga tanya Lansam nya tadi dia ada nerakan orang laki sambil tuchum merening mua Empulo. Au neh manah amat mun tanya dinya wai menyadi. Sigi aruh iya ga nuan nanya aku munyi nya. Nyangka nuan amat enda nemu sapa aku enggau penatai aku. Pia ku Lansam wai. Ndai amat enda nemu aku nyadi. Nya kebuah aku nanya. Ti aku ngelala nuan kapa aku ka nundi beduan nuan nanya ke nama enggau penatai nuan. Ku Empulo nimbal Lansam. Ninga saut Empulo nya tadi ada chengang Lansam wai. Baka engkiung ka dentung enda burit ku orang. Munyi ke jaku sempama orang. Dia dia nya tadi. Amat enda ngelala aku eh tu kini. Tau ke iya tu deka nguji aku. Pia ku ati Lansam weh berunding kediri dalam ati iya din. Nyau ke lama baru Lansam tu lalu nyaut Empulu. Ti nuan amat enda ngelala sapa aku menyadi. Ka paku enda tu madah ngambi ke nuan nemu ka. Tang ti nuan udah nemu nadai mih bangat pulai ke pengerugi aku tauka penguntung nuan laban ti kitai amat enda ngelala sapa orang nya kitai sigi patut betanya ngambi ka kitai nemu. Tang ti kitai ngelala orang nya lalu udah nya kitai ngaga diri enda ngelala ketegal ke deka beduan tauka nundi orang. Nya enda entu mandai anyui menyadi. Tang nuan tu ukai ku ngumbai dek nya deka beduan tauka nundi aku. Ka nuan nya amat enda ngelala enggau penatai aku deh. Pia ku Lansam weh ada panjai kenteran jaku ri dia. Uhh ninga saut Lansam nya tadi peda kenu ada nguyang tisi mua Empulo. Jaku Lansam nya tadi ada ngasuh iya nya bisi malu mimit asai. Iya ke bendar Empulu enda sigi udah ngelala Lansam sereta iya enchelak ke mata iya, iya peda ke mua Lansam sigi udah nemu. Dini iya ke enda ngelala Lansam. Baru beberapa hari ke udah au sida ke rami bepantil ngirup tuak ba ruai dia. Tang lebuh iya nya tadi au iya enggai enda nanya ke sapa Lansam enggau penatai iya. Laban pesatu nya sigi adat kitai nanya orang ti kitai nya baru meda orang nya. Da pia ku iya. Lalu kedua sigi amat deka nguji lansam mimit ga empu tu nemu di orang indu nya. Kan iya diatu iya nya tadi nyudah nemu bejaku deh eh udah baka ke pantun ke lansam eeh apai indai. Iya ka meda ka ninga ka ati ku saut Lansam agi. Nya kebuah iya nanya Lansam munyi nya. Aaa udah ninga saut Lansam nya tadi empuru lalu bejaku baru ka bebuya kesal munyi jaku iya. Au au menyadi aku minta ampun ti jaku aku nya tadi bisi enda nyamai dinga nuan. Nya mah. Mih ku aku madah ne laban kena kala digusung orang ke tu. Dia aku tak tekenyit meda penatai nuan. Nemu aku diatu menyadi sapa nuan laban aya tuai rumah iya ke alai nuan diau nya udah madah ke sapa nuan ke bendar. Nya alai enda ibuh agi mega aku tu nya bekuchi madah kediri. Pia aku empulu nih. Enda nyau ada tiwas meh jalai udah dibabas nyunda agi repa udah nya nyunda ngerembang babas meraka batang. Kati ku dah. Ya nadai utai kati kati majak meh bejalai ne pia ku iya weh. Ok nangka tu tusun ke seratus ke sekali tu kitai ninga ka jerita Empulu. Lan sampan udah mujur mega datai. Tama kibung rindu. Taja pan lebuh meka muka pintu enggi iya deh tarit ngumbai pintu nya tadi ditukang ka keluar. Enda nemu pintu nya tebuka kin ke ke dalam bilik kin ngena chara ju ukai ngena chara tarit. Iya nyadi naka tu kitai au ba tusun ke seratus tu nganti kitai ke mindah agi terebai enggau empulu. Udah tu rindu ga terebai enggau empulu neh. Ok nangka tu dulu kitai debai empulu tu nepan ba dan tapang tu dulu. Ok mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku. cherita rindu didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.